O Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur, Tuhan, i bas mbue pasu-pasu si enggo berekenNdu kempak kami segedang-gedang wari enda, i bas dahin si enggo dahin kami, Tuhan, bage pe bas keluarga kami, Tuhan, ras pe bas paksa genduari enda, Tuhan, banci kami pulung alu meriah i rumah kekelengen kami Bulang Felix alu dem kejuah-juahen. Bujur Bapa, i bas pasu-pasuNdu, banci kami jenda pulung guna muji ras pemuliaken gelarNdu, Tuhan. I bas paksa enda, Bapa, ate kami ndengkehken kerna kataNdu. Ajari kami, Tuhan, kerna kataNdu, pengasup kami, Tuhan, ngangkaisa, erlebih ngelakokensa bas kegeluhen kami, Tuhan, gelah tuhu-tuhu kataNdu e banci tetap jadi terang bas kegeluhen kami, ras pe banci tetap jadi jemaken kami, Bapa. Enda pertoton kami, Tuhan, papanken ku bas pusuh peraten kami kerna kebenarenNdu. I bas gelar Tuhan Yesus reh kami ertoto. Amin. Ogenta i bas wari sendah ibuat i bas Galati 5 ayat 16 seh 26. Kesah Si Badia ras manusia. Sura-surangku, e me, Kesah Si Badia min si nenggu-nenggu kegeluhenndu maka ola iikutkenndu perukurenndu secara manusia. Sura-sura ukur manusia erlawanen ras Kesah Si Badia, janah Kesah Si Badia erlawanen ras sura-sura ukur manusia. Si dua enda ermusuhen, janah si enda ertina maka la banci dalankenndu peratenndu. Adi Kesah Si Badia nenggu-nenggu kam, lanai bo kam i teruh undang-undang. Perbahanen-perbahanen si erpalasken sura-sura ukur manusia tangkas kap. Si enda teridah i bas erlua-lua, si nggesuh, la meteh mela, nembah man berhala, ras erbahan ilmu sihir, si musuhen, kembati, ngecimberu, perampus dingen kepentingenna saja ngenca iukurina, erbahan perpecahen dingen erpihak-pihak, si cian-cianen, mabuk, pesta minem-minem seh mabuk ras si debanna. Kukataken man bandu genduari, bagi enggo kukataken bandu nai, maka kalak si ndalanken perbahanen-perbahanen si bagi enda labo banci dat bagin i bas Kinirajan Dibata si reh pagin. Tapi ulih Kesah Si Badia e me, lit kekelengen, lit keriahen dingen lit kemalemen ate, lit kesabaren, idalankenna perbahanen si mehuli, mehuli ia, setia. Meteruk ukurna dingen ngasup ngkuasai diri. Kerna si enda la lit isingetken pe i bas undang-undang. Bage me kalak si enggo jadi sikerajangen Kristus Jesus. Perukurenna secara manusia enggo ibunuhna i kayu persilang, rikut ras kerincuhen dagingna bage pe sura-surana. Erkiteken Kesah Si Badia me si mereken kegeluhen man banta, e maka lagu langkahta pe arus rikutken peraten Kesah e. La banci meganjang ukurta, ntah si tokoh-tokohen, ntah pe si cian-cianen. Jenda pengogen kata Dibata i bas wari sendah. Shalom ras mejuah man banta kerina. Temata i bas berngi sendah meteruk ukur dingen ngasup ngkuasai diri. Jadi, adi perlebe kita, mbue kita mindo kerna pertoton, kerna kita mindo gua ate Tuhan jadi i bas dirita, i bas wari si nderbi, genduari kita ngasup ngkuasai diri ras meteruk ukur nina jenda. Jadi, adi i bas ogenta ndai, i bas Galatia enda, e me kap Rasul Paulus ngidah gua perpulungen Galatia enda mbue enggo pengajaren si sesat. Kai dingen sesat? Jadi pas masa enda, kurang lebih i bas tahun 48 seh 55 Masehi, mbue enggo pengajaren si sesat iajarken. Terlebih pengajaren si tetap njemak hukum Taurat, ras tetap memegang teguh bahwa hukum Taurat e harus dalanken erbanca keselamaten. Padahal kerehen Paulus jenda enggo ngatakenca, tuhu-tuhu perban Tuhan Yesuslah ngenca kalak banci selamat, la erkiteken dalanken hukum Taurat ngenca. Jadi, tuhu bas Alkitab nina kerehen Tuhan Yesus menyempurnakan hukum Taurat e pas. Sebab kai? Kalak si tek man Tuhan Yesus ras ngelakoken kai si ikataken Tuhan Yesus ngenca banci selamat. Jadi em jaman barenda i bas perpulungen Galatia enda, mbue enggo ajaren-ajaren si igelari ajaren Yahudi Kristen, tah pe Judaizers nina. Ya, jadi pengajaren enda si erbanca mulihi kalak ndai harus ndalanken hukum Taurat, padahal Tuhan Yesus enggo menggenapi hukum Taurat enda. enggo menyempurnaken hukum Taurat enda kita, kiranken jadina. Ya, jadi jenda dahin Paulus mulihi persingeti perpulungen Galatia gelah ula erkiteken perbahanen mehuli ia anggapna selamat ras masuk surga, tapi mulihilah erdandanken perkuah ate Tuhan ia erbanca selamat ku surga. Ya, jadi i bas ogenta enda ndai kita irajuk jenda bahwa karunia keselamaten e murni arah Dibata. Kebenaran arah iman e labo erkiteken pekerjaan hukum Taurat. Ya, jadi adi sinin jenda gua masa i bas kalak Jahudi barenda, ia harus isunat nina jenda menaati hukum Musa, ntah pe harus mengikuti 10 perintah Dibata sanga ndai. Harus hukum Taurat e nina. Ya, tapi erkiteken kerehen Tuhan Yesus, lit enggo perubahan nggenapi kai hukum Taurat, sebab kai nina Tuhan Yesus, kai nina Dibata, la lit sada kalak pe si banci sempurna ndalanken hukum Taurat enda. Ya, e maka kerehen Tuhan Yesus menyempurnakan, sebab kai? Ia si ngasup ndalanken kerinana, si la lit dosa, si la lit cela, guna nelamatken kita si erdosa enda. Ya, jadi pengajaren-pengajaren si bagenda rupana enggo, situhuna pengajaren sesat enda mbue terjadi barenda nari seh genduari si dat bage lah ningan. Ya. Jadi, gua tujuan penulisen i bas Galatia enda situhuna Paulus mengajak gelah kita sebagai jemaat, sebagai perpulungen Galatia bas paksa enda, silawan ajaran-ajaran sesat enda alu mulihken ngorati Kata Dibata, alu peteguhi kinitekenta erdandanken Kata Dibata. Ya, jadi jenda bersyukur kita lit sekalak Paulus iselamatken Tuhan. Adi ningen Paulus enda situhuna ia kalak si tuhu-tuhu ndalanken hukum Taurat lobena. Seh maka kalak Jahudi pe ibunuhna kai bage. Reh Tuhan, ndilo ia, kai maka serangndu kerina perpulungenku e, jemaatku e, nina. Reh je ia maka tobat, ya. Dung e, gua ia sebagai kalak barenda, ningenlah begitu membara membunuh, e kam membarana i bas melayani Tuhan. Jadi, ya, bersyukur kita lit Paulus si banci nuriken ntah pe nggejapken gua perkuah ate Tuhan kempak ia. Ya, seh maka pengajaren-pengajaren erdandanken kata Tuhan banci iajarkenna man i ja pe ia melayani, termasuk ras perpulungen Galatia enda. Jadi, di bas perpulungen Galatia enda jelas ia atena min ula pengajaren sesat e sempat kembar ku jah ku je. Amin pe enggo sempat pengajaren e tersehi alu pengajaren kalak Kristen Jahudi ndai. Ya. Tapi erkiteken megiahna ia, erkiteken la erleja-leja ia nehken dahin pelayanen i bas perpulungen Galatia enda, tuhu mbue dampakna ajaren sesat ndai mulai kurang. Mbue perpulungen Galatia enda bangkit mulihi ras meteh gua tujunna ia erdibata. Ya. Jadi jenda jelas situhuna adi ningen Paulus ajarken man perpulungen Galatia, ngajarken gua perpulungen e harus mulihi hidup ituntun oleh Roh Kudus ntah pe Kesah Si Badia. Sebab e ngenca si maba kebebasen Kristen si sejati nina. La ngenca terjeng ndalanken hukum Taurat ras ngikutken kedagingen, ya. Jadi, i jenda jelas adi bas bahan ogenta ndai, gua tabiat-tabiat si la mehuli, gua istilahna karakter-karakter kalak si terjeng babah ngenca, terjeng KTP di jaman genduari, Kristen KTP ningen ia sebagai kalak Kristen, tapi pusuh perukurenna ras pusuh peratenna ras kai si nilakokenna 180 derajat berbeda denga. Ya. Maka i bas berngi enda, kai si pindokenna ngasup kita mengkuasai diri. Mengkuasai diri sada hal tantangan si terberatna. Engkai, dagingta enda lemah. Contoh daging lemah gua ningen lit kerincuhenta kerna sada hal, misalna kerincuhenta kerna nukur si enda. Padahal nukur si enda e langa bo pentingsa ras lumayan, misalna agak merga banci erban terganggulah keuangan keluargata contohna. Merhat kita nukursa, si terjadikenlah nukur enda. Kai terjadi? Kita enggo termampa-mampa babak belur nutupi utang si aturna la ndai perlu kal barang e misalna, ntah atas kerincuhenta ndai min ndai misalna. Jadi, tandana kita harus banci menguasai diri. Ya, hal si deban, ya, misalna kita bagi, ya, ku mall ntah kai, contohna, sinin barang-barang si mejile, bagi uis model baru kai deh, istilahna, lit idah model baru diskon ka misalna, harga 1 juta diskon jadi 300.000 misalna. Adi kita Mon-mon adi perbapan kuakap labo bage kal kalakna ya. Adi aku secara pribadi labo. Tapi si kuidah gua pernah nden diberu ka bage istilahna. Apakah bage denga ia? Hal si bagenda idahna 1 juta nusur jadi 300.000. E la dalih 300.000. Padahal lit nde keperluanna si deban haruslah harus tutupi. Contohna. Ya dungna tukurna ndai. Ya guna nutupi ndai, gua carana ngandalken pinjol, ngandalken ya teman bage. Puji Tuhan denga gantikenna si ndai pinjamna. Tapi adi la gantikenna kai dampakna? Enggo jadi dampak bola salju. Kuja kuje enggo sangkep minjam jah je demi nutupi gengsi. Jadi enda kita ipindoken berngi enda, gua kita ngasup ngkuasai diri. Adi ningen temata meteruk ukur dingen ngasup ngkuasai diri. Kata pertama kai jenda? Meteruk ukur. Meteruk ukur enda e me kerendahan hatita. Kai ertina kerendahan hati? Melunturkan keegoanta. Merendahken keegoanta. Ateta min bage, ateta min bage, ateta min bage. Si rendahken dirita demi kepentingan kalak nterem. Demi kepentingan keluargata terutama. Perdalinen keluargata. Nah, peka zaman genduari enda zaman paksana kal kai pe mesera. Paksana kal kondisi kai pe sulit. Ya, adi la terbeluh kita mengkuasai dirita, la terbeluh kita mengendaliken kinirincuhen dagingta ningen la sekali. Ya, gundari ngasup denga, tapi wari si pagi ise meteh. Ya. Enda lit si kuidah sada kesaksian i bas luar negeri. Adi aku erkiteken rusur mantau pasar market bagelah istilahna, bagi pasar modal saham ningen bage. Lit sekalak main ia, masukkenna 1 miliar dolar. 1 miliar dolar e bas kita sekitar 15 triliun. 15 triliun sekali masukkenna. Atakna pasar e naik nge kari atena. Tukurna sada saham ningen lah contohna. Atakna saham e kari naik ku perlebena. Kai terjadi? Saham e nusur. Ertana ndai 15 triliun masukkenna ku saham e, gundari hargana 200.000 perak. Kusaksiken secara sendiri, enda kalakna luar negeri memang la jenda. Kunin kadena kai gelarna, bukti transaksina, data transaksina, teridah memang. Modal 1 miliar dolar nusur jadi 50 dolar nari ngenca. La 50.000 dolar pe, 50 dolar, 50 dolar e kaliken 10.000, 800.000. Ya, tadi nge ngenca senna triliunen jadi ratus ribu. Kai ertina la ia banci nguasai dirina. Ate erbayakna arah ngelakoken si e, ate dat tujun si meriah akapna ngelakoken si e, kepeken datken kai kesusahan. Zaman genduari triliunen nusur sekejap. Enggo kap adi ningen kalak syukurken kita. Kuakap, enggo pasti, enggo me, desken bana bage istilahna. Tapi adi kita sebagai kalak Kristen, em kita bedana ras kalak si deban. Ibereken hikmat. Kai si terjadi bas doni enda lanai tertebak. La bagi barenda, musim e kari enggo bage, musim ah kari bage. Gundari lanai. Perubahan-perubahan si terjadi bas doni enda, gue erbanca kita lanai banci menebak-nebak keadaan si perlebe. Jadi mulihken gua kita banci aman bas doni enda, sada ngenca mulihken ku Alkitab, mulihken ku Tuhan. La ngasup kita ngendaliken diri, tapi ndo gegeh man Tuhan. Ya. Adi aku secara pribadi rusur bage, la ngasup ngendaliken diriku, la ngasup ngendaliken kai si merhat kuakap, kai si ateku kuban, padahal e la menguntungken kalak misalna. Pindoken Tuhan, tolong pegegehi aku ngelawan enda kerinana. Labo kupindo dalan keluar lah, tapi gegeh. Ya, sebab adi gegeh e bereken Tuhan, gua pe perbeben galang e, bijak denga kita, rukur sehat denga kita dalankenca, muat solusina, muat keputusenna. Jadi, terkas situhuna, i bas perpulungen Galatia, ibereken pengajaren arah Rasul Paulus enda, gua ia perpulungen Galatia iselamatken arah pengajaren Rasul Paulus. Ya, gundari mbue kita banci megi-megi Kata Dibata, baik YouTube, baik Facebook, baik Instagram, arah TikTok pe gundari. Gua Kata Dibata banci nelamatken kita. Ya, tergantung media sosial banci dampak positif, negatif, mungkin negatif. Tapi ya adi beluh kita manfaatkenca positif e banci si dat arah media sosial e. Ya. Zaman genduari nukah datken info kerna hal-hal si mehuli, hal si membangun nukah. Ide kai ateta siban guna erdampak man sekelewetta, erdampak man kalak si memerlukenca. E menukah datken si ide. Ya, pe ka banci kita bas programming AI ningen enda zaman genduari, adi AI beluh kita sada hal enda mengkuasaisa. Kuakap kita banci mengkuasai ningenlah 1/20, 1/30 doni enda. E targetken 2030 kalak-kalak si ngkuasai AI, 1/20 doni enda enggo kuasaina. Engkai, bagi pabrik deba enggo AI. E maka mbue karyawan lanai mbue rekrut. Bagi sistem-sistem komputer enggo AI kerina, la lit nari operatorna bagi barenda. Teller pe enggo mulai, ya, sistem ATM bagi teller enggo setor kita, kari ke depan kai ka canggihna. Jadi ercanggihna doni enda erbanca kita, ernukahna bas ndalani kegeluhen enda. Ernukahna ndalani kegeluhen enda, tek la tek kita erlupana man Tuhan. Nah, jadi mulihken kita harus kual kita. Kai nina Tuhan, biarlah dunia ini berlalu, gua pe keadaan dunia ini berlalu, tapi firman Tuhan e la pernah berlalu, nai nari seh genduari, seh rasa lalap pe nina Tuhan. Jadi e si gelem. Ya, zaman genduari enda, la si gelem kata Dibata, mesukah kita tergoda hal-hal si instan, teridah ngenca nikmat sesaat e, padahal dekahen kari melingna si aloken. Ya, jadi bas pengajaren kai si ajarken Paulus kempak perpulungen Galatia, hidup oleh Roh versus hidup kedagingan, jelas ikatakenna. Ya. Hidup oleh kedagingan, ya, mcimberu nukah, nukah percian, nukah si debanna, si hal negatif si erbanca kita ermetuana bas doni enda, padahal umurta langa metua ningen. Ya. Jadi, gua carana kita ermudana amin umur pe metua, ya, pedauh ukur-ukur si la mehuli. Cimberu, percian, usur emosi, rampang, usur cakapken si la benar, pedauh arah kita. Ya, e ngenca dalanna lang. Umur-umur 30, umur-umur 40 ningen lah. Lanai kita mamang nin berita stroke, darah tinggi, jantung, lanai kita mamang. Ya, sebab kai ukurna, ambisina terlalu besar, atena nangkih ku datas, tapi carana ndedehken kalak ku teruh misalnya. Lanai pas. Ya, jadi, gua kita harus nggeluh i bas kata Dibata. Mari silatih dirita ngelakoken buah Roh. Kai buah Roh e ndai? Ya, kasih, sukacita, damai sejahtera, sabar, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemahlembutan, dan penguasaan diri terakhirna. Ya, jadi butuh kita kerinana, terlebih penguasaan diri ndai gelah banci siinget lalap buah Roh e lit bas dirita. Mindo penguasaan diri e, mindo gegeh man Tuhan, gelah banci sidalanken buah Roh e. Ujungna kai arah enda kerinana, banci kita menikmati hidup baru. Hidup baru kai ujungna contohna, kita tantangna ntah gelgel kita rusur. Misalna, lit ras kadeta darahta, hubungan darahta, keluargata si deher, la kita erdame misalna. Dungna banci kita erdame erkiteken kita hidup baru. Hidup dalam kasih dan damai sejahtera. Ya. Kai ka deba lit kita perbeben si berat kal contohna. Ntah utang bakbak lah contohna. Dungna banci tenang kita ngukuri sebuah dalan keluar nyelesaiken utang e. Labo nutupi arah utang e, arah utang ka bage. Gua carana contohna. Ya banci kita usaha kai. Adi usaha genduari, munguti sampah kin misalna pemulung ah, tukang parkir. Adi hitung-hitung banci bayaken ia adi megiah ya, contohna. Pemulung-pemulung gelas Aqua bage saja si kuidah. Banci ia 12 jam nonstop lewat bage datna 30 kilo ya. 30 kilo gia kaliken gia 1.000, tapi 300 kilo gia datna kaliken 1.000, 200 ribu sada wari. Contohna. Kaliken sada bulan, enggo piga juta. Bersih kang e tenaga ngenca ndarat. Jadi ertina, adi kita pentar bijak, i bas kita ngelakoken kegeluhenta, menyelesaikan solusi persoalenta, ya, kuakap je teridah gua surga si tuhuna. Je teridah kedamaian hati, gua kin pasu-pasu Tuhan e bas keluargata si tuhuna. Ya. Jadi, lanai kita pasti nggit, amin pe kita puji Tuhan sukses, bayak, i bas zaman sulit genduari contohna. Lanai kita lit bas dirita e tua, lanai lit kita bas dirita e angkuh ningen lah, pamer-pamerken flexing ningen kin zaman genduari. Ya. Mbue zaman genduari flexing, tapi minjam. Mbue zaman genduari flexing, tapi jangkala. Jadi, pangelah kita la pada flexing, tapi ya la kita nggit pamerken kita. Ya, si litna kai si dalanken bage lah. Nampati kin nampati saja, la perlu kita pamer-pamer, enggo nampati kai bage demi, jadi ningen lah bagi demi konten, demi konten. Ya, ntah demi idah kalak, idah kalak. PK bas gereja dah. Ya, asa bancina ola kal sebagai sebab mulihi kita ngelakoken si bagenda rupana ku kemulian Tuhan. Mulihi kita banci ngelakoken hal si mehuli guna kemulian Tuhan mulihken. Jadi ingatken mulihi bas dirita kai kin perayakenta kenca lanai kita bas doni enda. La masalah umur metua ntah muda. Kai perayakenta me surga. Gua surga e peraten Dibata. Peraten Dibata harus idalanken. Ya. Gua ngasup dalanken, tapi ndo gegeh Tuhan. Godan arah je mbue, tapi la kita nggit tergoda. Tetap kita lurus i bas dalan Tuhan, la kita ndarat arah dalanna. Ya. Jadi bas berngi enda kita ipindo mulihi, marilah sigeluhi buah-buah Roh enda. Gelah tuhu-tuhu kegeluhenta erdampak. Tuhu-tuhu banci maba dame, banci mencidahken Tuhan man sekelewetta. Ya. Gelah kai, si temanta terutama misalna si ndekah ia, Lanai perpulungen, lanai ergereja, terselamatken ia arah kegeluhenta. Ya. Apai ka si langa tandaina kal Tuhan, langa pernah tandaina Tuhan Yesus. Jadi, si kuidah, bage lit sada, adi ningen debater lah, ningen istilah pendebat-pendebat agama. Ia tading Amerika, kalak Batak nge Sidabutar gelarna Elis. Enggo 13 tahun ia ndalanken debat ras kalak Islam, mbue murtadkenna, mulihi kalak mualaf, tarikna mulih jadi Kristen. Erkiteken kai? Paparkenna kerna kata kebenaran, gua pengajaren tetangga sebelah kai bage deba, mulihken bandingken ras Alkitab. Jadi Alkitab e tetap menang ja pe, gua pe lawanna. Gua pe dibata-dibata si deban megegehna, Alkitab e tetap menang. Jadi la si gelem Alkitab, ya talu nari kita. Tading me waktu ndekahta, betul bage. Tapi adi si gelem Alkitab, seh waktu Tuhan ndilo kita, tetap banci kita nikmati ras Tuhan i surga. Gua keriahen ukur e ras Tuhan i surga. Jadi, enda i bas berngi enda kita ipersingeti kerna gua kita ngasup meter ukur, gua kita ngasup ngkuasai dirita. Ya. Mulihi kita dasarna Alkitab enda. Adi kita kurang-kurang denga maca Alkitab, adi kin kisat baca misalna, mendari Alkitab e lit kap si banci mbaca teks. Putar saja audiona, bagiken. Aku barenda inget sanga kitik. Adi iting i kuta, aku langa teh denga baca misalna, kusur tiap berngi iting e. Buat medem bage jenda mari, nakku kempu. Ogekenna Alkitab e, sada pasal, sada ayat, telu ayat, janah ia ngoge bage-bage-bage, medem bage. Ya, jadi tuhu-tuhu Kata Dibata e banci nelamatken lang di barenda kitik kal ningen, gundulna lanai mo tanggung ningen. Ya, tanggung e artina labo seh ke si hal kriminal parah lang. Tapi kerna enggo hal si judi, ngisap, mulih banci jam 1, jam 2 berngi anak-anak denga e bage. Luar biasa. Tapi erkiteken iting, ya, kuakap e sada dalan Tuhan nuduhken gua cara nelamatken anakna. Ya, istilahna pakena me iting ndai guna ngorati kata Tuhan ras kubegi. Jadi ya, puji Tuhan, seh genduari tertanam bas pusuh e kata Dibata. Jadi ya, kuakap la salah adi anak-anak TP misalna si bereken kata Dibata, si bacaken Alkitab man bana. Hal-hal si nukah saja, la pada si berat, kerna turin-turin Jusup, turin kai bage, kuakap angkana. Dungna galang kari mulihken angkana kerna kata Alkitab, amin pe pengajarenta ntah pe amin pe mbue temanna si la sada kiniteken ras ia, tetap jemakna Alkitab, la ia mukah lepak. Ya, jadi, enda i bas berngi enda kita banci mulihi kata Dibata jadi gelementa, maksud kita ndalanken nggeluhi istilahna buah-buah Roh enda, ras terlebih i bas kai si nilakokenta, buah perdalan geluhta, lalap kita banci ngkuasai dirita, gelah ula kita ndabuh i bas dosa. Enda me kata Tuhan bas berngi enda, Tuhan si masu-masu. Ras kita ertoto. O Tuhan, Bapa kami, enggo ibegi kami, Tuhan, kerna kataNdu i bas berngi wari enda. Bapa, kai si enggo ikatakenndu kerna harus kami meteruk ukur dingen kuasai diri kami, Bapa. Ipindo kami, Tuhan, pengasup kami, Bapa. I bas kegeluhen kami guna meteruk ukur lalap, guna ngasup ngkuasai diri kami, Tuhan. Tuhu jaman genduari enda, Bapa, mbue kal tantangen si alami kami, tapi godaan si erbanca kami banci lepak i bas dalanNdu nari. Tapi Tuhan, pindo kami gegeh kuasa si badia, tetap si ngkawal kami. Kam, Tuhan, tetap si serta ras kami, pengasup kami, Tuhan, dalanisa. Gelah tuhu-tuhu buah Roh si banci igelem kami bas kegeluhen kami. Gelah tuhu-tuhu, Tuhan, kegeluhen kami enda banci maba pasu-pasu man sekelewet kami, banci maba dame man sekelewet kami ras keluarga kami terutama, Bapa. Ras pe i bas kerinana, Tuhan, banci mulihi permuliaken gelarNdu, Tuhan. Bujur Bapa, i bas kami enggo megiken kataNdu, Kam si pengasup kami bas ngelakokenca bas kegeluhen kami. Enda me pertoton kami, Tuhan, i bas gelar Tuhan Yesus reh kami ertoto. Amin.